test. Test. Testing, 1, 2. Malo lava le soifua. Paftai lenga le ma le lofo le tu te mai lo to soifua. I le Faiaoga le vai aso whaftai ma vi i le tua. I lana inga whaletama i lo to soifua mo lo tato wola. Mata tato pesenga tuli le matou teimi. I o na mata fo i le tato mata upu ponei. Lunga le tato pese au tu le mwhai misia le pese le po uma. Ono le pese le o tau lai e le wha moe o nei lava fuafuanga. Wa te tatou le nei wha moe. Whaftai menga. Waia te tatou le nei wha moe. I le awhia mai o Yesu. Waia te tatou le nei whatua. I ana fola ngā. O le taimi uai ai nei atunu manu tulai amavara au Alleluia lo tupu waia te tato le nei fa mai Maro, whaftai. E ala tau nai le pisi mai e pile e le fia mai amatou. Yes, all right. Now, Kim, I've got a home in glory land. I've got a home in glory land outside the sun. I've got a home in glory land outside the sun. I've got a home in glory land outside the sun. Way beyond the blue. Do Lord, oh do Lord, do remember me. Do Lord, oh do Lord, remember me. Do Lord, oh do Lord, remember me. Way beyond the blue. Ei ai lonu ilalangi esulu ai ola. Ei ai lonu ilalangi esulu ai ola. Ei ai lonu ilalangi esulu ai ola. Le langi lunga alie. Leli ielo wali e manatua maya u. Leli ielo wali e manatua maya u. Leli ielo wali e manatua maya u. Le langi lunga faftai. So si sila tu, se tu pel pesina lunga tu. Ile fa Samoa. Pea tan fa sa o le lenga le lunga because o le langi tu se from telanga tu se fa linga le ya. Ele se sulu ai se la wa o ke riso o la fai mala okay la fa sa stemi. Ta tu pes mulmuli o tato pesenga ile afia fine a fai te mana o le fia e moni male matango fie. Fa time menga. A fai te mana o ile fia. Yeah, okay. I will fa ve fua. Menga, just follow us, eh? That's okay. The right key, yeah. Stay the first key. Yeah.
A fai e te fia fia e moni male tangofi fa fi yo Yesu ilo loto bespesi mai a fai e te mana o ile fia fia e moni male tangofi fa fi yo Yesu ilo loto Fauna loina awanga sala liua lepo ile malama toi fa afo wina lo uolanga afaiete mana o ile fia fia e moni malema tango fi fa fi yo Yesu ilo lotfo mga yun pisile pa tato mo mal lefto a to ha e a Feau te tau ona na o tato a o le pese ta ua a sa unia tato te fa longol fe au fa fio Yesu lo loto fa uma tato pesenga to valaulia rematalien ina te fa maina tato pesenga se fe au e au mai ia tale nei to fi ngalo mo tato loto de fia fi fa tai tali to sit on his Father's side. God, over death triumphant God, sin is defeated God, he lives forevermore. My friend, if you don't know my risen Savior, oh, I beg of you, don't wait too late to pray. Don't wait until his bride has been completed. No, don't wait until you hear him say it's too late. Gone, the stone is rolled back, gone, the tomb is empty, gone, to sit on his Father's side. Gone, over death triumphant, gone, sin is defeated, gone, he lives forevermore. Oh yes, he's gone, the stone is rolled back, gone, the tomb is empty,
sit at his Father's side. Oh, yes, he's gone. Over death, triumphant, gone. Sin is defeated, gone. He lives forevermore. Yes, he's gone. He lives forevermore. Ja, mas tātou amene vi eleli ne tula fiafi. Whaftai ili tātou praise team, ia whapefo ili et maita ia Ram Thailand. Ia o lea sa talaina tātou sauninga ne fo i tula fiafi. Tai masani ne o tātou forfolanga, ia ili watua tātou forfolanga, toi whawhilo iatu. Ili pa ia man mamalu o tātou maftanga ne tula fiafi, le ngata tātou e kalisia masani ai. Ia sili ona whawhilo iatu, i se tamā, se tina, talavou, i uso matua whawhine, whamisa fo i whanau iti, whai ona maua nei avanoa tātou te mafuta i lalo ifo le malu le tua, tātou te whasoai, tātou whatuwhai ia fionga pa ia le tua o whasoa mai e lana auna mo i tātou. Ia o leo tātou tau nuu mai le asolo na onu, maua tātou tau nuu mai i le whai unga alvai aso mo mua nei po kalame, vave alalo alvai aso a. Ia le li iwa ai atu i lo tau nau mai mo lo tau pati mai, ngā tātou masani ai, mai se lavana e tātou soa malo, i le nei wha moe moe, ia o le wha naunanga o le nei por kalame, ia tātou maua whaatasi, ia wha amnianga mai tonu le fionga pa ia le tua, ia ua saunia malau ngaina e lana au na whaife. Au, o le tula fiafre nei, o le pōmunu muline o nei, vai aso mōmua tātou wha moe moe, ai o le aso atai au, ia peon silfia o le sapate le kalisia, ma o pokalame la le aso atai au. Ia eto e valaudia whapitoa fo ia tātou malo, mai la tōng whai o nā sisi mai nei pokalame, o le pokalame masani le kalisia, o le valu faso lima tai au, o le terminal tātou lotu talo. Ia, e le vauia, ia tātou usoa malo, i la tōng whai o nā sisi mai, a whai te fia awai le pokalame lea, o lotu talo le kalisia, ma te valu faso lima tai au, ta lia marfifia, lia male loto whaftai lo sumai mlo awai mai. O le afa le iwa e so inai le tātou le sona pe o na whaali atu anu pō, ia ua ieri suinga po kalame mai wha mole mole ia Faiaoga o tātou vasenga taitasi, e whaia lava vasenga a le vasenga la tau le aso atai pe o na masani ai, ai iai ma le vasenga whaopopo o le vasenga lea mo i la tau e fia wia le vai o le baptisonga i le vai e Feau le whaiunga le tātou po kalame, o le senga lea mo le au talavou. A whai o e talavou lo e asesi mai tātou maftanga nei, ia po oe fo e talavou le kalisia, e te langona, e te fia wia, lea vaenga tāua, o le whale le kalisia ala le vai o baptisonga. Aso a tai au le a whai elu senga le tua, le potu le tua tina, potu mua le te tau iai, pea e anga i mai tonu, ia malu senga le la whatau teia le sunga le whaifi au, ia Pastor Henry, ia o ia le whaia ia le senga lea mo i la tau umalawa le ngatau talavou, e so se tasi foi, e le ngona e fia wia le vai le baptisonga, e whai unga lepo kalame, ia mawaloa wanoa le aso a tai au, e te sua tua i tua le potu le tua, afo le iwa, ia ua tau ona mata ia le vaenga leo le tātou le sona, lo ilfa moe moe tau ona o atu le tū la sfuma tasi, ia ua mata le tātou launga, po ina foi o le alua le tātou mata upu, e peo mata upu, o lo tātou so ina neva ia so atoa, mo taimi masani leo launga le kalisia, ia ma o le taimi tonu lea, ia o le alua le tātou mata upu whiwhiria, e le sunga le whawhengainga i le aso a tai au, a mai ar tātou sauninga le launga, ia ona whengai leo i tātou ma tātou toa nai, mai tātou te whaitua nai, whatasi la loifo nei malu, ia mai vala ulia whapitoa foi, ia oe le tamā ma le tinau, whai o nā sesi mai nei maftanga, su mai, tala mai au e te polisi me tasi, ana su mai lava le aso atai au, tātou aima fia le ngata o le whamoe moere nei i le tūwha le nganga, ia e tā ua fo i le tātou ai le tūwha le tino, tātou maua le malosi i le tūle tino. Pea na whasisi lātu, e le eisa tātou sauninga le fia tai au, tātou te malolo le fia tai au, e nā le tātou sauninga le mai le tai au, i le walu whaso lima, se i pa ia le teimi e mai ai le launga,
ia mawhai e rito ona ia le kālesia, ona tātou maroloa i le aso atai au. Ona toi so i le tātou proklame i le pōle rua iaso, po le pōle aso sā, i lona taimi masani o le ono whāsulima, ia utoi amata fo i le tātou proklame. Ia ai o le ato e whaamina tuatu nisi vaenga i le afiafia i le aso atai au. Nā whaamina tu masani, la tau fia mna mia se awala, la lava se vaenga e ono a whaina ai, ma pona tia ailo o mai tātou maftanga nava yaso o lo lumanai. Whaaso tai tātou komiti i luma laulau, au foi ne ngalo, maua ia tātou whailonga whaatoa, ia msaro le aso atai au, maua inisi o tātou whailonga, ia aua te misia nei vaenga tā ua o tusi tā ua, nanga ta foilea, ia vaenga e whalau tele ina ailo usilfia whalenganga, ia vaenga i usau nia tātou komiti e sosoani atua ia te oi, mor whanau, awal pole a whai e te manatu e te fia suma i tai au, sau ma mai whanau, te lele awa noi nei, ia malo iai fo i la tau whakatoa, wa ia tātou whanau, e le taimi o tātou le sona, e masi fo i taimi o tātou sauninga. Mo i la tau, o pa ia man malo o tātou tunu, o lomwhai o na mai mo mai lunga o penga te whailangi, whaamna tuatu, a whai eise vaenga o nei po kalame te fia maamlama atidi ai, le ngata i le suma i nei, ia pole o mai fo i nei, ia ai mwhai fo i o nef so tai mai tātou no mera, ma vaenga so tai ngau mai au tui natu, ia whai eise vaenga o nei po kalame te fia maamlama atidi ai, e mai se lava i ta upu o lo la ngaina nei wha amoi moe. Ia, moni e tere lau whaafonga nei tū la fiafi, wha moni e maile tua i te mutua nei sauninga whaftai whaafonga. Toe ofo lo fatu ma fatalo fatu i le soafa manu malo Yesu Keriso, ta lofa lava. Ia le liu i le tangata na ia o tafa ma e fatalofa iai, ia pe e te talo atu iai, o lea ua tau mai i le whai unga o le neiva yaso, ia ai o loo maua lunga pea ia le tausinga le atua, i loo to soifua ia ma loo neiola. E ui lava ina lolo wā le tau, ti munga, matangi, savili, ia ma malului le tele o pō, ia ai o loo vaaia pea, ia loo tō mafuta mai, ia ma o tātou whaasoa, ma tātou whetū whaaiai, ia fionga pa ia le atua, e pei o na whaatinoina i le nei vai aso, whamoe ia Samoa, ia se aso fia ia po se vai aso manuia i le tātou sāwalinga. Lea ua tātou o mai le pōle nei lona ono le tātou polokalame, ia, vi ia le atua ma lona anga le lei. Taimi masani nei o tātou fesili, pe a whai ele i maua sau pepa tali fesili, ia le nāo loo a ngai atu ia le au whai ngā luenga, e tu ina atu ia pepa o tātou fesili matali, ia e tali ia tātou fesili. O le whamoe o le pō le aso sao lo lumanai. Ia e tatau o na lau ai tongi o tātou fesili nei matali. Ia e whamaupopo. Ia mai loa ai. Ia le sa ia maua ina tongi maua lulunga. Ia o le vai aso lea sa tātou savalia. Ia ma whamaria ina i foi oi. I se vaenga ua tāpena ma saunia e le nei foi polokalame. O Feau e Tolu whaalelangi. Ai pe a whai o le nāua i lau pepa talifsili, ma ea o na tūsia lo suafa, ea ma sa uni loa o le atali, o le a tātou whengai e ma tātou fsili. Lima tātou fsili e te tali mai i le sao, ea po o le se, e pei foi o na o tātou whaia i aso i a mapo ua mawai o le tātou maftanga. Sin mua, whai mai. Sa whaatupula ia le malosi o Tanielu, ina ua whaali iai le whaalinga o le lua afe tolu se lau aso, sao PCC. Sa whaatupula ia le malosi o Tanielu, ina ua whaali iai le whaalinga i le Tanielu mta upe valu. E whaatatau i le lua afe tolu se lau o aso po o tausanga, sao PCC. Ia, pe a whai e te leo mauti noa o le taimile nei e toe su e vave a lau tuspa ia Tanielu mta upe valu ia e maua ele tali ia fsile lua. Pa maile fsile lua. Sa tatalo Tanielu i le Tanielu mta upe iwa
e fia malama i le valoanga i le tanielu mta upe valu, po le valoanga i le lua afe tolu se lau. Ia, sao PCC. Sao PCC. Sa tatalo tanielu i le tanielu mta upe iwa, e fia malama i le valoanga. Sao PCC. Sile tolu, famele sile tolu, o le fitu se fulu vai aso sa, o le lua afe tolu se lau, lea sa tato faasoa il poana po, e patino lava ia Israelu. Sao PCC. Fitu se fulu vai aso sa, ia po le fase lau iwa se fulu aso, ia po o tausanga, i to tono le lua afe tolu se lau, e patino lava ia Israelu. Sao PCC. Piwa ngu, el tato maftanga. Fesili e fa, fa mele fesili e fa. Sa tau nu uma vaenga na valo ia e tanielu i taimi sao. Taimi sao lea na valo ia e tanielu sa fa tau nu ai ia vaenga uma o le valo anga. Sao PCC. Sao PCC. O mene o po muli o vai aso e tauan tau whaafainga tala i titi ia tato fesili. O le fesili e lima, fa mele fesili e lima. O le tausanga e tasi valu whaafa, lea sa tato whaasoa il puana po. Na whaaiu i ai le lua afe tolu se lau, ai a mata ai le whaamasinonga. Sao PCC. O le tausanga e tasi valu whaafa, na whaaiu ai le lua afe tolu se lau tausanga, mai le whali mafitu ti la mo, e o atu i le tasivalu whawha, na ai le valoanga lea, ia ai o le taimi fo i lea na a mata i le whaamasinonga. Whaamasinonga lea o lo ta ua i le whaalingam ta upe suma le whaalo na whai upe fitu. Sao PCC. Sao PCC. Ia, a whai ua maea o na talilau pepa fsili, lea la anga i maia le au whainga luenga, ia mo le au ino tatou pepa, au e te pole o le ae tatou te talanoa ia ma tatou whaasoa, ia au fo te pole pe a whai leo mauti noa le leilau tali, ia alua lua sao i se taimi. Lei, ia, le wanga i mele tato o whainga luenga, ia, mo le au ino tato pepa tali sili, tusi le leilo suafa. Whai mele tala le isi tamaititi a onga. E le leifo i le mate i le isi taimi. E le lope te ua tau ane ai. E ia le mate sao, ia e fo le mate e o lua le sao, ia malele sao. Ia e whamalo atu mo le tali ina o tātou fsili. Lela tātou tali whaatasi a tātou fsili. Ia, sin mua, sa whaatupula ia le maalose o tanielu ina ua whaali, ia il whaalinga lea e lua afe tolu se lau o aso. O lea le tali. Si lungalo au pewa pese. Lei, si lungalo au pewa pesao. O le tali, e se manatua o lea na whaali, ia il whaalinga, e whaamatala atu ai a matana. Ioi, o matapongia o le aise maalosio o tanielu, pe o le tatou whaasoa le poan po. Sile lua, pamele sile lua, sa talo tanielu i le tanielu e iwa, e fia malama i le valoanga, sao PCC. Sao, e ise se. Ia, o le tali, sao. Whai mai whamtalanga le tusi o tanielu mta upo iwa, ina ua o mai le angelu sa ia o mai e o ia tanielu, ma fōa ia te ia le malama, ma le poto e loa ai ia le valoanga, lono winga o le tali o fsili, e sao. Sile tolu, Pamele sile tolu, o le fitu se fulu vai o sa, o le lua afe tolu se lau e patino lava ia Israelu. Fitu se fulu vai o sa, po o le fa se lau iwa se fulu ia tausanga. E patino lava ia Israelu. Sa o pese. Sa o pese.
Ia, se isi lungolo au pe fa pe e se. Ia le lei, le sao. Ia le motinoa po sao po se. Ia, o le tali e sao. O le vaenga mua o le valoanga i le lua afe tol se lau tausanga. Mai le ti la mo e fali mafitu, ia se ia o atu le ti a e tolus humare fa, e a toa iai ia le fitu se fulu vai asa, ia pe a toa iai le fa se lau, iwa se fulu ia tausanga, na patino lava mo Danielu malona nuo o Israelu, ia o le tali o le sili lea e sao. O le sili e fa, fai mai le sili e fa, sa tau nuu uma vaenga na valo ia e Danielu, i le taimi sao pese. Ia, o le tali, sao, o le tali e sao, valo ia e Danielu, ia, saua mai le taimi lea na ngā iai ia le nuu e toe fausia pa Yerusalema, ma toe whatau nuu ia tapua inga i le atua, ia se ia o mai le taimi na papatiso a Yesu mata ua o le Mesia, se ia o le taimi na maliu ai, ia ma le taimi lea na fetongia ai ia Stefano i maa uma lewa noa mo Israelu, ia na pala lasi uma vaenga o le valoanga i le taimi, lea lae tau ai ia le vaenga le fsili, e sao le tali, ia ma le silmun muli, fa ma le silmun muli, o le tausanga e tasi valu faa na faa uai le lua afe tolu se lau, ai a mata ai le faa masinonga. Sao pese? Ma alo la vale ong sa. Ia o le tali e sao. Pe a fai o lea na fetau i isi vaenga o le valoanga i le taimio Israelu. E le fe silingia fo i la le fetau i o le vaenga muli lea. Lea e whaai iai ia le lua afe tolu se lau tausanga. Alono winga o le tali o sili. E sao o le taimi lea sa a mata ai le wha masinonga lea tua. Lea o lo ta ua i le wha alinga. E sfurma le wha o lona whai upu. E fitu. Ia o ia sao uma ana fisili. Sao uma i le mate o isi tali. Le ai a le wha. Wha mea sao. Ia malo le maua le wha mea sao. Tolu. E lima. Ia, manaia, lea e sa uma. Ia, o tato sili na matali. Ia, ngā lulua e ai, ia le tato o whai ngā luenga, po le tato komiti. Ia, mo le tu whaatasi o tongi. Ia, o le po le asa o lo mua. La lau e loa tato tongi. A whai o lena si isi i mea lo lima le sao e o tu le po le asa. Ai le o ele maua ina ia le whailonga mua. E no winga ua e lua me ia e fisilingia o e to fisilingia ia lau tongi pepa. Ia ai whaaftai mo le whaonga ina o le taimi e le ngata e te whaafonga ai ia mo tātou whaasoa ma whaalongo. Ia ai mawhai foi ona e take part ia tātou fesili matali i lea po ma lea po. Natua e le i whengai tātou ma le tātou whaasoa i lea whiawhinei o le apunou mailo wao lau saunia ia le tātou tatalo. Le tua whaaftai ua whaiwina ia ngā luenga o le neiva yaso. E le ngata i le ala usu atu o i mātou, i whale whai ngā luenga o mātou whanau i tutono o whale aonga. Ia o leo o mātou mapu mai i le paolo a au, ia o tutono fo i o le nei malu. Mātou sauni e whaasoa ia ua fionga paia, o mātou te tatalo, mātou wole atu, ia whaamatala loto e loa nganga pa ia nei fe au tāua. Ina ia mātou whaia ini filifilinga, tū mau, ia mani filifilinga mō lau fio, pe a o le aso e te toia fio mai ai, whaamanuia mai, i lo suafa Yesu, amene. O lo tato iai pea i le tato polokalame ua whaautuina o fe au e tolu whaalelangi, o le tato polo na ono le nei e pei o na whaailoa i nātu, po nei o le asforeile, ia ato ai maisi po i o loo le lumanai, e wha wau i le vai aso Feau. Ai o loo tato so e ina ia le tusi o whaalinga,
Ai whaapitoa lava i le whaalinga ma tā upu e se fulu ma le wha. Whai upu e ono se ia o i le whai upu e se fulu ma le lua. O ina leo lo taatia ai ia le tātou whaasoa ma le tātou polokalame i le tu ina atu ia ma le whaasoa ina atu o Feau le atua. Lea sa whaali mai e le atua ia na angelu, whaailoa mai e ana angelu ia Ioane. Ia i se awala whaapitoa e mo moli mai ai i se ata whaafatusa i angelu o loo lele i le taulotoa inga o le langi. Feau angelu e Tolu. O loo felelei atu i tu umo le lalolangi. E whaailoa atu nei Feau ma nei lapata inga. Feau o le alofa. Ai le i o le aso e a fio mai ai Yesu. Feau o le alofa tu noa mai le atua. Ina ia aua lava ne i whano se tasi e whaatutua ia te ia o uma i tātou i le Samoa. O le pōnei, o le a tātou wa aia i le whaalinga ma tā upe suma le wha. A o lona whai upe fitu. I le vaenga tā ua leo le tātou whaasoa. Pe a whai o manino i lau sila i le tātou mau o lo i lunga le ie. Whaamole mole pe ma whai o no tātou whai tau whaatasi. Whai tau. Pe a whai e te maitauina e lua i a pō sa tātou whaasoa ai mo tātou tala noa ai i le vaenga o ngā totonu o le whai upe fitu. A wā ua o mai le tu aso o lana whaamasinonga. Pei tai o le pōnei ua whaautuina ai i a le tātou whaasoa o le wala au whaanatinati e whaatino. E whaavae mai i le vaenga a mata o le mausa tātou whaitauina, e whaapea ia o tau matatau i le atua, ma avatu ia te ia le viinga. A whai o nai eilau tuspa ia, toe susu e iai, ma e toe tilo iai, i vaenga a mata o le whaalinga ma tā upe sfuma le wha. A o lona whai upe fitu, ia mai tango e vase laina ia, o le a whaapena o no tātou su e ai i le pōnei. Ia o tau matatau i le atua, ma avatu ia te ia le viinga. I taimi o le whaamai lea o le COVID, lea na o mai i le whaaiunga o le tausanga lua afe sfurma le iwa. Ia ma amata ai o na ngai mai i le lua afe lua sefulu. E o mai i le taimi le nei o loo iai pea i to tonu e le ngata o lo tātou atunuu. Ai o loo whapena o na iai fo i to tonu o le lalolangi. I taimi whato a Feau mai iai le whaamai. Sa mai tauina le tele o whautuanga, le tele o lapata inga, le tele o mea tuina mai e au o na o tātou whaia. Fufulu mama o a au, ia ai e te le i whaia lau tau maftanga, a e alu i se mea tau mawhaia e vai se mea pupuni ai ia lo fofonga, ia ma le tele. Aua ne i whea lua ai pe a whapea e te whaalongo atu o loo e ngase. Mai ia mea uma, o le sini ma le whaamoemoe ina ia longo tangata uma e tau mawhaia i e whaaititia ia le whaamai. Tau te sila fia, o lapata inga nei e tala whea ngai ma le taimi, ma mea na tutupu ai. Awa e le ai se winga, e le ai se au ngā o nei lapata inga, pe a whai e le o iai se meo tupu. E le se au ngā lapata i mai e tātou e whai lo maska wa leo te mai tau atu o lea lava e tau sisi fo i le tootele o tātou i whautuanga ma vaenga ia ina ia pui ai mo le soifua ma lolo ina. E whato a o ngā lava ia lapata inga, pe a whai e moni ma wha maoni ia se wha lave ua o mai. O ina e whato a tā ua ai lapata inga. Mana tua lava ia le tausanga lua afe ma le iwa. Taimi lea lena a fia ai ia si o tātou atu nuu i le tsunami. I le tausanga lua afe ma le iwa sa mato iai i tutuila. O ina sa tupu ele tsunami o loo matou ngā lulue ma au na ai. O le mea sa o mai tauina i le taimi lea.
ina ua uma ina yasu. Ona au mai leo whaasirsilanga malapata inga. Pe a o ina whaalongo ina ia le lulu foi leo le mafui e. Ai o tau whaalongo ina le e mai o le sailini. Ia vave ona e alu i se nofuanga maualunga. Tau te silafia ina ua uma atu le tsunami, uma atu le mafui e na lulu le taimilea. Ai a mata loa ona lulu mai tamai mea. Tamai mafui e foi lea e le tupu e tsunami. Ai ua mai tauina so se taime lulu ai e le e mai le sailini. A ua tulioso tangata o latu taavale ma so sola i maunga. E tau mawhai e o ese. Ai to te silafia o se mea pito silio na lefia fia i tangata. E o lunga o le maunga. Ai alu atu whasisilanga foi lea. E toi foi mai e le ai tsunami. Ai ua avea ma masani. Ua le o i la pata inga. Ai ua o ona o le popole ma le fefe tele i o lato loto. Ua le o ona o le tau mawhai foi lea e whaalongo i la pata inga pea o le teime tu mai ai. Ai ua o ona o le pala ai. Ia sa o walo e foi maa lea taimi ia a le ua te atualo ta pala ai. I mene i o tsunami. O le winga o le whamatalanga la ua oe i le afia finei. O fe aua angelu e to Tolu leo lo tato sueina. I le lua vai aso le nei. O lapata inga muli ia a le atua e whaia i lunga o le alofa. I se lalolangi o loo a ngai atu. O loo a ngai atu e whetai iai mani whaafita auli. Mani mea e ono tutupu i lo tato lalolangi i le lumanai. Le nei mafutanga sa tato wa o ina ai le whaamasinonga muli a le atua a e le ia fio mai Yesu. Sa tato whaasoa i foi i le tala le lei e au ona whaasoa ma tufa atu i le lalolangi atoa e whai ma moli mau. O le whaamtalanga lea Yesu le matai o lua suma le wha, lona whai upo suma le wha. O mafua anga o nei vaenga uma. Ina ia tā pena ai ma whaasauni ai le lalolangi. Mo le toia fio mai o Yesu. Mai le te ite i wala awina e le atua ia le au kerisiano mau tātou tangata. Na wala awina i se fe au whaapitoa ina ia mawhai o na whaasoa atu i le lalolangi. Tau te silafia e le aise esenga o le tāua o fe au nei o lo tātou sueina ma le tāua o fe au na launga ina e noa i le taimi o le lalolangi tuai. Sai ai o le fesili e mawhai ona e whapea ifo i lo loto. O le fesili fo o te fesili ai au ia. Sai ai se tasi na sao mai le lolo lea. Ai le iulu i le waa. Sai ai. Le ai. Ai pe whaamata e o le fina ngalo le atua. Na o le toa valu lava tangata e whaasawina. I le waa lea na saunia. O le mea moni lava e le ai. Ai sa tuu ava noa le atua. Sa awina mai e le atua. Ia noa e tapena le lalolangi. Mo le o mai o le lolo. Se lau lua se fulu tausanga. O le fina ngalo le atua i le taimi lea. E au ina whaangata. Ia le so solo whaafi o le angasala. Ua tau masua ia le ipu o le ami o le anga i le lalolangi i le taimi lea. Ua le aise fofo. Ua le aise mea e tā ofi ai. O le tusi o kenese fe soani a te i tātou. I le vaenga lea o le tusi o whaalinga. Mai o le whaafita uli sa whenga i manoa i lona taimi. E mauti noa lava e fōlinga tutusa. Le lei ma le whaale tonu lea ua iai lo tātou lalolangi i le taimi nei. Whai mai whaamtalanga i le tusi o kenese mata upoe ono whai upoe tolu. Ona whetalai ane lea o Iova. E le whaavavau ona whinau o lo uanganga matangata. A wā ua na o tangata i lātou. A o lātou waso e se lau ma le lua fulu o tausanga ia. E o ai le atua soifua e iai lona taimi whaatulanga ina. E iai lona taimi e tuuina mai i le tangata. Ina ia toe liu ai le tō whaama le whaatautanga lo loto. Ina ia langona ai ia le musu mai o le anganga pa ia. Ma le whetalai mai o le atua. Ina ia whapena ona ia fili mo ia.
La ua oe le afiafi nei, e iai le aso e tupu ai le vaenga lea o lo tautala iai le tusi o kenese. E iai le aso e muta ai le teimi lo tātou lalolangi. E iai le aso o le langona ai le musumusunga le anganga paia. E iai le aso o le a e le toe whaalongo ai ini Feau whapea. E iai le aso o le a le ai ai ni polo kalame. E tu ina atu ai ia le afionga paia le atua. Mo tātou tangata ma lo tātou lalolangi atoa aisea. Le anga whai mai le atua i le teimi o noa. E le whaavavau o na whinau o lona nganga ma le tangata. Se tātou vaava ai pupu i le tu a inga si o manga. Ma le tu a inga lalolangi. Lea sa soifua ma o lai noa. Ke nese mata upu e ono alona whai upu e 5. Se tātou whai tau whaatasi wha mo whai tau. Ua sila fia e Yehova ua leanga te le lava tangata i le lalolangi. O manatu uma ua mawhau ifo ai i o lato loto. Ua nā o na leanga ia i aso uma lava. I oe, o le itu a inga si o manga le na. O le itu a inga lalolangi le na. Sa iai i le taimi o noa. Se ia o fesili atu ia te oe. Ai whape fea lo tātou lalolangi le taimi le nei. O whasolo solo ina le lei. Le asa tātou maua le tala i le vai aso le nei. I le mele tupu mai au kilani. Le ato pao fo i lea na maua e le a inga. Ai maua ifo ia o tino nai tamaiti tūlou. E me ia ai o tātou tino. Ma au mai ai le fesili o tātou mawhauwhau. Pe whaamata e o le neila lo langi, o loo a ngai atu ise le lei. O lau tali a te oe le afiafi neila ua oe. E le o toe a ngai atu lo tātou lalo langi ise le lei. O aso ia e se a lulu ia me nei o mafue esa. E se a pāpā maunga mu. Ia laua mata o na so e tutuila. Ia maunga whai mai o laua mata na pe ngolo mai ea. O wha ite ia ma mea ia. E tau atua ia te oe mau. E ese leitu a inga si o manga. Ese leitu a inga lalolangi lea ua tātou iai i le taimi le nei. Ta ilo fo i le taimi o noa. A wai to ai titi tangata i le nā taimi. A o lea e whaamatala i le tuspaia, i le tusi o kenese. O le taimi lea whai mai ua matua i leanga. Le ai mase le lei. Taimi le nei. A tātou whaalongo i me tutupu mai so tātou atunu i Samoa. E ofo tātou loto. E ofo. Pe whea o na tutupu o nei mea. Ai ua lava lea e tau mai a te i tātou. O lea o loo a ngai atu i a lo tātou lalolangi. I taimi whaingatā ma taimi louloa. I taimi o le a le maua ai le file mu. I taimi o le a le maua ai le onosai. I taimi o le a fesilingia ai le alofa, o le whanau i o lātou mātua i a lātou whanau. I taimi o le a au mai ai ni lui te tele, e whaingatā o na e talia ina. Mai pole alo kelisiang. Ai awha pēla e te vai ato, la e whasi mai e tangata i a lo tōlua, tūlou, po loa tali. Ia e umai ngā lau kelisiang. Ia e wha moe ele umai nā lau kerisiano. A o mea ia sa tutupu i le taimi o noa. Tā ua ia o le vaenga lea le kalesia ma le tātou au fia. Lea ua whae loa mai e lea tua ia lana polo kalame. Tuina mai lana lapata inga muli i le lalolangi. E ala i Feau a angelu e Tolu. Aisea. E whaasauni ai ma tā pena ai oe malou ainga. E whesosoani a te au malau filifilinga. Ina ia aua lava ne i misia le toia fio whaalua mai o Yesu Keriso. Tote sila fia i le taimi o noa o le whaamtalanga le tuspaia sa whaamamaina le lalolangi i le vai. Ai a le aso muli pe a fio mai Yesu. Lua pe teru e tolu anu whai upa sifulu whai mai. Ai sau le aso le ali pei o se ngaoi i le pō. Mama vai e se ina ai le langi ma le ngongolo tele.
e tea e se foi o mea na whaiai, ina ua mu, o le lalolangi foi mga luenga o iai, e susunu ina lava. Tātou o tangata kerisiano, o tātou o tangata tātou te talitonu, ma whaatuatua, ma o tātou wiloa, whaamaoni a fionga pa ia le atua, whaailoa mai e le apostolo Peteru, o mea matango fie, ma mea manai o lalangi nei, o loo e wa ai atu iai, e ele teimea, e whaamamai i le afi. Lua vai aso talu ai, sa o wa ai le whamtalanga o lo au mai lunga o news, e whapea. Ua uma o na whaile ta avale mua mua. Ta avale mua mua e le ngata e alu i le, foi lea i lungo le awala. Ai to e lele i lungo le ea. Ta avale mua mua, pu e mai le ata, ia ma whaamata mata i tangata, ia ma o atu ma o lato vaava ai, i tu a inga me o lo whai ai, o to tonu ma fafo, ma tua i ofo o lato loto. No winga e unga le koe Feau ai kako i lalo le awala u Feau ai lungo le ea. E alui fo alau va alele ta vale alau e talo mai fa apea. Le tu a inga tamai, ma le tu a inga lalolangi lea o lo tato wa ngai atu iai. Ai, fai mai whamtalanga le apostolo Peteru, o mea umana e whaamama ina ile afi. Pe ao ile aso, e afi o mai ai Yesu. O le whaamoe moenga ma le sini o le tusi o whaalinga, leo lo tātou so ina. Ina ia tā pena i tātou mo le fio whaalua mai o Yesu, a wā ua leo toe mamau. Ua lata mai lava o ia. Ma ia o tātou tutu whaatasi, e whaasoa atu ia le nei Feau, o le Feau alofa, e lapatai ai tangata uma o tātou a inga ma le lalolangi a toa. Au leo lo whailoa mai e Ioane, a o nono tia ai, i le moto o pātamo, whaalinga suma le whaalo no whai upe fitu. Whai mai, ia o tau māta tau i le atua, ma avatu ia te ia le vi inga. A wā ua o mai le tu aso o lana whaamasinonga, ma ia o tau wifo i le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, a toa ma puna o vai. Tau te sila fia. Ona o le taimi lea ua tātou iai nei. O aso muli o le tala whaasolopito o le lalolangi. E ta tau ai ona o tātou fili, e tu ina atu lo tātou wola. I le ona le ola. Tu ina atu o tātou wola. I le na au maia le ola mo i tātou. Whamtalanga leo lo i le mau. Leo lo o whaalanu. Ese atu. Whamai ia o tou māta tau i le atua, ma avatu ia te ia le vi inga. O i nā lea o le apau iai le mamafa o le tātou whaasoa i le afiafinei, o le fesili, o le a le winga, o le māta tau i le atua, o le a le winga, o le avatu ia te ia o le vi inga. Upu lea o lo o whaaliliu ina ai, ia le upu lea matau, o le upu e leni, ia po le upu lea o le fia, whai mai e le o le fefe fo i lea i le atua, ai o le ava, o le mi ngao, ma le whaaloalo, o le whaamaoni lea o le tui natu, a toa o oe i le atua, o lona winga loloto le au pele, o le o ngato tonu lea o le atua, i lo loto ma lo mafau, o lo i loa lea o le alofa tu noa, o le atua, e le whaatua o ia, e le whaapito i se tasi le alofa o le atua. O lo moli mai i le tala le lei o le whaalatanga. Ma whapena o no tātou tali atua ia te ia e ala i le ustai. Totsi le fia. E se i vanga nā, ua tātou i loa manino, e leo whaapea mai le tuspa ia ina i o tātou fefefe atu i le atua. Ai whai mai i o tātou wava, ma o tātou whaaloalo atu i le atua. Ona o lona alofa tu noa, e au ai ono tātou tali atu i le usitai. E mawhai ono tātou manino i le whaamtalanga le tusi o whaalinga. Pe a whai tātou te asi i le whaongaina o le upu lava lea i isi tusi o le tuspa ia. O le matau i le atua i le tuspa ia.
o loua lofa whaamaoni lea i le atua, e ala lea i lou sta ia, o ia maana tulafono. E le te i whapea mai ia le tusi o whaalinga. Ia o tau mata tau i le atua. Sila fo i le whamtalanga o le tusi o te no me mata upoe ono, whai upoe lua. E te mai tau wina ai le whaalau tele ina o le manatu le nei, whai mai. Ina ia e matau ia Iova lo atua, e te tau siusi ai i ana tu la fono, ma ana poloa inga uma o te whai atu ai i a te oe. Mai tau maila ua oe o lo wava i le atua, o lo matau i le atua, ma lo whaaloalo i le atua, e una ina ai lo mawhauwhau, ina ia whapena ona e tausia ana tu la fono ma ana poloa inga. Amene. O lo wava le na i le atua. Lea fo e toe whailoa mai le salamu mta upu se lau sfurma le iwa. Whai upu e fitu sfurma le tolu, ma le whai upu e fitu sfurma le whawhai mai, na whaia hau e o ao, o le whamtalanga le whai salamu. Ua saunia ai fo i au. Ia e whaaloto matala mai a te au. Ina ia au ina lava au i au poloa inga. O e mata tau ia te oe, la tau te loa mai au. Ona fia lea o i lātou, a wā ua o wha moe i lau a fionga. Ioi, o le matau lea i le atua, e wha atino ai, mai o le Feau wha nati le nā i le afi nei, o le wala au lea le angelu, lea o lo wala aua i le whaalinga e suma le whalo na whai upo e fitu, ia o tau mata tau i le atua, ma avatu ia te ia le vi inga. Ai wha matalaina e le whai launga e wha pea. Whai launga e sfurma le lua, no whai upo sfurma le tolu, ma le sfurma le wha. Se i o tātou whaalongo ia i le unga o ia mea uma. Ia e matau i le atua, ma e ana i ana polo inga. E o mai whaatasi le matau. E o mai whaatasi ma le whaatinonga. O se mea e tatau na tupu i le mawhauwhau o le tangata. A wā o mea ia e tatau i tangata uma. A wā e whaamasino ina e le atua ngalu e nga uma. A toa ma mea lilo umalava. O mea le lei a toa ma mea le anga. Au tātou iai taimi. Au whaanga solo le tātou polokalame. Au whaanga solo le whaamasinonga le atua i le taimi le nei. Ua lapa taima iai le langi a toa. Mo i lātou uma ua whaolaina i le alofa tū noa. E tatau o na soifua maola ise o langa whapaiaina. Ioi. E tatau o na e soifua ma o wola ise o langa whapaiaina. E le whapea a ola i le alofa tū noa. O na tu usa o loto mai ai leo i tātou. E pūle a tātou i tātou me whai. Amene. E whapea ngā oi. Le ai. A whai wa o i oe ma o taritonu ua whaolaina o i le alofa tū noa o le atua. E fe soso ani le atua ia te au. Ina ia o tali atua ia te ia. E ala lea i le usita ia. O ana afionga pa ia a toa ai malana tū la fono. Pe a o ino tātou salamo. Pe a o ina tau atu a tātou anga sala i le atua. E talia ma whamangalo tātou e le atua i lona alofa tūnoa. Mai tau maila ua oe, o le ngā luenga lea sātani sa whai, o le tau moli o tangata. Tangata, ma whapea ifo, o le tangata ngasala, o le tangata leanga, o le tangata e whapea nā, ona le sa vali i ala o le atua i le tele o taimi, ai tote sila fia. A o ina e whaamaulalo matu ina atu lo loto i le atua. Ina ia whaamangalo wangasala. E ta lia tātou e le atua i lona a lofa tū noa. Ai le nāta lia o tātou e mauti noa lava. E matua i ta lia ato otoa tātou e le atua. Whai mai whamtalanga le tusi o Roma mta upu e valu whai upu mua. O le nei ua le ai se whaasala i e o ia ke riso Yesu. O e le sāwa vali i la le tino, ai i la le anganga. A e alula ia Yesu,
ma whaamangalo Iesu au ngasala e ala i le lofa tū noa. E tatau ona e fo'i mai ma le o langa suia. E tatau ona e fo'i mai ma le o langa ua whaapa ieina, ma ua whaafowina, e te sauni ai e te tali atu ia te ia, e ala lea i le usi tai. Tala le leile na Iesu Keriso. Whaasauina mai tātou mai le tau salaina, ai toi whaamalo sia o tātou tangata, ina i o tātou soifua, maola, ise o langa whaapa ieina, ma le usi tai atu i le atua. Whai mai Paulo. Roma mua lona whai upo lima. Ua mātou maua mai a te ia le alofa tū noa, ma le whaiva o le apostolo, ina ia iu ina ana i le whatuatua o nuu umalava, ona o lona suafa. O le sidi ma le whaamoe le apostolo. E le ngata ua tu ina mai e le atua le whaaoltanga. Ua whaamanuia ina ma tu ina mai ai le mea alofa, o le apostolo e whai mamoli mau i isi tangata, ai whai mai aia, o le sinio nei mea uma, ina ia iu atu i le usitai, ma le whatuatua i le atua. Tot Silvia, e iei nisi ua lātou a auina, whai mai le lātou whaamatalanga, a o ina o tātou talia ina Iesu a vea mau tātou alii mau tātou whaola, ua lava lea. Ua lava lea. Ua lava le alofa tū noa o le atua tātou te o iai. Whapea ua whaolaina, ua leo toi au ngā loa isi vaenga le tuspaia. Amene, ua e whaalongo iai. Ua leo toi au ngā le tū la fono. Ua leo toi au ngā le whenga inga tuai o le tuspaia. Ua leo toi au ngā awa onga. Sa whaavae mai ailo tātou lalolangi, o loo tū sia ina le tusi o kenese. Ua leo toi ao ngā, isi tala na momoli mai e le atua ia na au na perfeta i le whenga inga tuai, se ia o lava i le whenga inga Feau. I tu ai ngā kerisiano lea, e fia, e talia a Iesu, ma ona whaola, ai le manao e whaile mea e whai mai a Iesu. Amene. Ia ngā whaila kou le amenge mai le kau ke au whakasit kuspaia. E fia i le whaolatanga Iesu, ai le i oe ngō fie, e whaia le whina ngalo o le atua. Whamai le lātou mau, ona ua maliu ke riso ua leo toi au ngā ai le tulafono. Lātou te alalanga ua nao Iesu lava mātou te mana, nao ai o le fisili, o ai Iesu lea o loo e manao ai nei, awa e lea o awina e Iesu o le tuspaia, e whapea, ua whaalea o ngā ina tū la fono a le atua. E le i tū māina e le Iesu o le tuspaia, a awa onga a le tuspaia, aina ia si itia maualunga, ma ia wha o ngā ina, ma e whaitau ina tala e whatau ia Iesu, whataita inga e peo le taimin wha o sosoi nei oia. E le i tango Iesu kuautu mai pe si mai se whaitau, mai se isi mea. Na si mai e Iesu, ia whaitaunga ma vaenga o tusipa ia o vaenga na tustusia i le whenga inga tuai. A whailao le nao ngā ia Iesu mea ia. E whawhenga le au ngā ia tātou. O lea tātou te alalanga ia Iesu o ia o le alii ma le whaola. Tau te sila fia le au fia ma le tātou mahtanga i le afia fidei. O Iesu o le moli mauola lea a le tuspa ia. E le mawhai o na tuu ese ina Iesu ma oa onga a le tuspa ia. E le mawhai o na tuu ese ina Iesu ma tu la fono o loo i totonu o le tuspa ia. O le wala au wha nati a le angelu. Mua i le whaalinga sfuma le whaalo na whai upe fitu. Ina ia avea le atua ma o ngā totonu i o tatou o langa. Amene. E tatau ona o ngā totonu Iesu i lo soifua ma lo ola. O nisi ua ave tupe ma le tamau ainga ma o ngā totonu i o lato o langa. O nisi o le fia i loa ma le fia tautaua ua wha o ngā totonu i o lato o langa. O nisi ua avea taalonga, ua avea musika tuitui ia masiva foi le pie a. Pe mingoi i whapele tino. Ua avea ma mea o ngā totonu i o lato o langa. O nisi ua avea mea whaafia ma mea o ngā totonu i o lato o langa.
a upo Yesu ila na launga ilungo le maunga sa ia whaapea mai ai. A ia o tau mua isa ili le malo o le atua malana ame o tonu o na whao popo ina atu lea o ia mea uma ia te o tau. O le pesili a Yesu mo o e mau le ponei o le ale mea lea o lo e wha mua mua i lo soifua. Ma logo langa. O le ale mea lea o lo e wha mua mua. O ai o lo e matau iai. O ai o lo e ave iai lau wha mua mua. O fea o iai lo loto i le teimi nei. Whai mai Paulo i le kolose tolu anu whai upu e lua. Ia o tau loto lava i mea i lunga. Ai le o mea i le larolangi. Ai ai se mea e au o na tuu iai le ola o le tangata whaatua o le langi. O mea e whapena e tū mau, e mawai atu ia le nei o langa ma le soifuanga. Ai a whai e misi ai le langi, ua lea o ngā mea uma. O le whinaunga tele muli muli le wā o le lei ma le leanga, e whaatinoina i lo mawhauwhau. E whaatinoina i lo mawhauwhau. O le avea o e matangata e matau i le atua, e tupu i lungo lo mawhauwhau ma lo loto. O le mea mata ina, mwhai mai e whaingofie o nei loa, mea o lo i tutono o lo loto i au whatinonga. Amene. Ioi, o le mea lai te talia ina i lo loto ma lo mawhauwhau, e whaingofie o nei loa, e ala lea i o winga ma ua bionga whaalia. O le ale winga, o le vaenga lea o le mau, ia avatu, ia te ia le vi inga. Mai tau mai le ese esenga le au pele i le afia finei. O le matau i le atua o lo o tautala i le mea tupu i lo loto, po lo mawhauwhau. I le mea te tali atua i le atua o lo whaamaoni. Ai whai mai ina ia avea ai lo matau i le atua, avea ai le atua ma o ngā totonu o lo o langa. Ai o le avatu ia te ia o le vi inga. E whaasino lea i le whaatinonga. E whaasino lea i le o langa e te soifua ma o wola ai. O le matau i le atua e whaasino i le o langa tu ina atu i to tonu o le loto. E lei lo atu e se tasi. Ai o le avatu i le atua le vi inga. O le whaatinonga lea o le mea lai tupu i to tonu o lo loto. Whaataita inga. E le o iloa la ika ia skoi inga lai fafu. Awa lai sau ama ma tala noa fo ile fala waiteli. Ai fato a iloa ina ua eva ayatu ile fati nongo le tapuni ina le faitoa. Ike kea ia whaalongo le faikoa fo ile ka pungpung le mu. Wahalu le ato le faitoa. Ai le o loe se sila ita. A la ita ifea. Ito tonu o lona loto. E le o iloa tua e se isi ia le tūlanga o loo iai ia lo tangata ma lo tangata. Se i vanga nā ua whaahali mai i winga ma mionga wa aia. E sao. E ele taimi fo i lea e alanto anga i te talo. Ma tō anga i saule lotu. Ono lai whai au. Amene. I whai mes whakai ka inga ia ua a whai aku ia o kou o ngā peila ia ia. Ai e loa la le tangata whaamaoni i le atua. E le fua lana mio maana mea e whai i lona tūlanga ma ona tiute. Amene. O mea e okomeki, o mea e o lea e tupu ia te oe i aso whai soo. O lo fe so tai atu i le atua, pe e te whaife au, pe e te le whaife au, e te tataloa i aso uma i le atua. O le vaenga tonua na le tau tala i ai le tusi o whaalinga. O le matau i le atua, o le mea tupu i to tono o lo loto, ai o le avatu o le vi inga i le atua, o le mea aia. E ilo atu. O le whaatinonga, o le whaatinonga, o le mea lea ua tupu i to tonu o lo loto. Toa tele e tā ofi whapea, e le aise whesota inga o le tino ma le whatuatua. E pule a lātou, i a lātou mea e whai i o lātou tino.
Ai whai mai whantalanga ale apostolo Paulo le Roma sfuma le lua whai upu mua. Pe mana ia e tato whai tau whaatasi ina ia o ia te o tole maulea. Se tato whai tau whaatasi, whai tau. Ma na ia le whaamtalanga le apostolo Paulo, whai mai o te ai o iatu ia te o tou, i le alofa muti vale o le atua, ia o tou tu ina atu o tou tino, iai. Tu ina atu o tou tino i le atua o le taulanga ola, ma le paia, ma le maalie, o le mea lea e te tau ai ona o tou whaia. I le whenga Feau, o le upu e leni o lo o whaongaina i le upu le o le tino, e sau mai le upu e taua o le sumata. O lona whaaliliuina, whai mai e tasi le upu, a e tu whaatasi ai le tino, ma Fau ma langona. Nono winga o le tu whaatasinga, o le tino, o le ma Fau ma langona. I se isi whaamatalanga, a o ina tu ina atu a toa o e te matau i le atua, e ave a toa lo tino, e ave lo ma Fau, e ave lo tino, e ave mau langona i le atua. I mea uma e te whaia, e tu atua i le atua. Whai mai le apostolo Paulo, o a tātou tino o le malu e a fio ai le anganga o le atua. Au ala e te whape ifo, e le ka ua lo kingo, wala walo wanganga, wala walo whaatuatua i le atua, ne ai. Tau te sila fia o onga al tuspa ia o lo whaavaya ia o onga le ka le sias fitu o le toe fio mai. E o ai mea ai ma mea inu, e tuu ina i to tono o tātou tino o lo o iai ia o onga al tuspa ia. Ma fuanga na le e tere na fesilia isi. Ai se aile ai pua ai koulo. Ia Natalia tulola ia ai whai mai. Ala ai pua a silo makua fo ele loku ia oku. E eile maftanga sa fai se tasi o aso. Ia sa filongia. Ia la mātou te ai whatasi ia manisi fo i o le au whai ngā luenga. E tātou te mātou te le tapu ai whatasi ia pe talitonu whatasi. Ona mātou a ai lo lea. O lea lau te aluatua ue asu mai mea ai o lau te ilo e au ia. O te ai ai. Au lea lau wa whai al tau maftanga si o uso le i o autaf. Ia ale fu fata i tai mai au mea ai e ai. Tu lo le isi whai Faiaoga maalu au maila na tau maftanga ia wa au mai ai mea ia e. O afo i mea saia kākou. Sa tuspa ia le kalesia. Lau mai, jole. Ngā hoi la kau le laua mai wai le lopo ngai ko ke a ai ai. O na luatu lola ai o sio uso Faiaoga le au mai lana tau maftanga. Au le lai maka kuai ala o kama le au kaf. O te ia fai mai o tala a sio uso le Faiaoga. O fai o i le isi Faiaoga. Te ofo ia oi. Le ai te ono sai atua i lo tafia ai mena. Ia au le au te ava mo whaalo alo i sio uso le ona i le ai meana. Ia o ngō whai akuro lea. Ke leo kao fia oi ai fia ai ngai arula ia o e te ai ai. O le winga o le whamatalanga le au fia ma le tātou maftanga. E o lava i o tātou tino ua uma o na whaapoloka lame mai e le atua ia mea e whetaui. Ma mea e tala whea ngai mo le soifua malolo ina o le tangata. E tā ua le tino, e tā ua le mawhauwhau, le anga o mea ia e avatu ai lau taulanga i le atua. Pe a o i le taimi e whaatino ina ai ia le tātou tu ina atu o le vi inga i le atua. Mua mua korinito e Tolu whai upas fumarifitu, whamtalanga le apostolo Paulo, a whai e whaaleanga e se tasi, le malu o le atua e whaaleanga ina le nata ngata e le atua. A wā e pa ia le malu o le atua o tou lava ia.
tautala le apostolo Paulo le tino, a wawhai mai aia o tātou tino o le malu lea o le atua. Ai a whaila tātou te whaaleanga ina, ia ona iai lea o lona taunuunga e le lei mo le tangata. I se lalo langi le au fia, ua tumu I mea o loo whaaleanga ina ai o tātou tino, o tātou mawhauwhau, fuala au whaasaina o le ava malosi, ia maisi vaenga o loo a fia ai I tātou whai mai le atua, o te toe wala au ia te oe. O te toe wala au whaanatinati ia te oe. Ina ia toe whaafoi mai oe I le ola whaatuatua, ma ia toe whaafoi mai oe I le ola usi ustai. Ina ia tu ina atu oe I lungo le whata whai taulanga, e a vea ma taulanga ola. A whaila o le e whaaleanga ina lo tino, I mea e le te tau ona e whaia. Ia o lo musu le anganga o le atua ia te oe. A whai talavou o lo e mata, I mea e le te tau ona e mata ai. O lo musu le anganga o le atua ia te oe. O oe o le taulanga ola. O oe o le taulanga e te tau ona tu ina atu ato toa I le atua. E te tau ona te tala atu o tātou loto ma o tātou mawhauwhau. Ina ia whapena ona silafia mai loa e le atua I tātou. O le atua e o ngā tonu I lo soifua ma lo wola. Ma e au fo I ona o tātou whanau atu. Ina ia tu ina atu o tātou wola mo ia. O nisi taimi, tātou te manatu mai. Ai tau te silafia. E lei manatu mai le atua mo oi. E ele pese sa o whaalongo ai I aso a ua lewa. Te le lopo tau whaalongo ai ua o pese tuai, ua se ase ato e whaalongo ai sisi. Na o pese Feau a lea ua whaalongo longo ai. Ai whai mai upo le pese lea. A o iai e sui lungo le sātauru. Na iai oe maau I lona loto. Ma lona mawhauwhau. A o iai e sui lungo le sātauru. Sa o ngā to tonu oe maau I le fina ngalo o le whaola. O la usili mo o le pol nei. O ainai o ngā to tonu I lau loto. O ainai o ngā to tonu I lau mawhauwhau. O ainai ave iai lau vi inga. O aile nai te matau ai. Pai mai whaamtalanga le tusi o whaalinga. Se fulu mare whaaro no whai upe fitu. Ia o tō māta tau I le atua. Ma avatu ia te ia le vi inga. Tusi o whaalinga o lo whaailoa mai ai. I lato uma o e whaatuatua ia Yesu, o tangata manu malo. O la usili ia te o le afiafile nei. O a vea oe ma se tasi e manu malo I le atua. A whai e le ai. Upor pese le la tātou whaalongolongo iai. O Yesu e sili o tātou o langa. O Yesu foi e mawhai o na whesosoani ia te oe. Ina ia a vea oe matangata manu malo. O Yesu na ui mai I se awala whaingata. O Yesu na ui mai I se awala mawalalo. Mafuanga le na e lea mana ia ai e tangata I lona taimi Yesu. A o lewa tātou I loa, o lewa e silafia ma o mautinoa. O le Yesu lea lenga si ampingi a sakang. O le Yesu lea na maliu ma toe tu manu malo mai. Ina ia maua I oe maau le langi ma le ola e whaavavau. Whaafonga I upo le vi ingo le a langi ina le au whaipesi. Oni
O le tātou tautinonga lea i le nei i tū la afiafi. A whai e te ioe i le tautinonga lea na pepese ai le au whai pese la me te le tū la i au saunia le tātou tatalo whai, whaafitai. Se o tātou tatalo. Le atua e vi ia ma whaafitaia la uafio i le nei i tū la afiafi. Whaafitai le taulanga sa au wina mai ailo walopele o Yesu Keriso. Ina ia maliu i lungo le sa tauro. E talia ai i mātou o le whanau angasala. Te le taimi le atua e mātou te o ese i malawa fio. Te le taimi e ese ai le me ave ai lo mātou whaamua mua. E ese foi le vaenga e avatu iai la mātou tautua. Mātou te le whaamaoni le tausinga o mātou tino. I mea e te whinangalo mātou te manuia ai. Ia mai se foi mea ua e whaalia e le tatau ono mātou whaia. Pei tai le atua ua e whaalia i le nei tū la fiafi. O le matau i la ua fio, o le filifilinga e whaia i le loto. A o le whaafoi atu o le viinga, o le whaatinonga lea o le filifilinga ua mātou whaia. Mātou tatalo le atua ina ia iaio manuia i lungo le nei au fia. Au mātou whaalongolongo i Feau la patai, o Feau o le alofa, o le tatalo i le nei tū la fiafi, ina ia o mātou talia la patainga, au wā le manuia ua e saunia mo i mātou. Whaamanuia i le nei au fia, whaamanuia i lau e kālesia, whaamanuia i o mātou so a mālo, whaamanuia i so se tasi o loo whaafonga mai i lunga upenga tawhailangi. Iai leanga le lei o lau fio i le nei tū la fiafi. I lo lava sua whapele Yesu Keriso o mātou talo toi nei. Amene. Avelo leo e whai masui o le taitai o le ekalesia, vasenga o toi ina, ia maise le mamalu o le ekalesia, whaafitai ai ia lo tātou au fia i le nei tū la fiafi, o tātou uso a malo, ta matina mātutua, nai o tātou talavou, whaafitai le whaavanoina o lo taimi tāua, tātou te mafuta i le nei i tū la fiafi, ai peo na whailo atu, i le sui o le komiti, ia e mātou te wala ulia whaapitoa lo o tō mamalu i le aso atai au, i le tātou mafutanga, so mai, tātou mafuta, ia e so ai ia Feau, o lo tātou whaasoa ai, mai o le autua le tātou whaasoa i le aso atai au, moli mau le foafuanga i le atua foafoa. Ia so mai, po ai le la moli mau, po ni la au, po ni manu, mea na whaia i le atua, i o le a tātou sa ili mo tātou sue ai i le aso atai au, ai mole po nei, ia whaamanuia tele lava le atua i le toi fo i atu o tātou ainga soifua mai manuia.